Bae khawr bae khawr bae. Awr bae bae. Har, mirnae mirnae naqsur mirnae naqsur mirnae. Yawr yawr naqsur tsawr. Aqdawq sanqpuq ma lawr, iqnyir deuq lawr, iqnan nar iqnyir deuq-aer gar. Yaqdeuq gar jeq mawr nae sher. Yaqdeuq-ar baenae aqli deuq nar, aqli deuq nar aqkuir nae bi bae lawr. Khoerbae coq nya nar naqsur. Maqbae coq nya nar gar caev caev lar nar naqtar nuiv laq lar de. Siqsiq-eu tawr siq-eu nawr maqmuiq laq. Nawr maqmuiq laq. Gar dawq tsur tsur nawr dawq tsur tsur mr. Mr-eu mr-eu. Aqbur deuq nar laf-aer lo ya mae de, aqkuir bae mawf ya mae nawmaf nar. Tarsiq nawr mir siqpar. Nawr maqmuiq-aq, or yawr. Heqbawr dzer bar caev lo-a, bawr dzer arbur gar naqtar nuiv laf-a. Taqtiq naq ter miqjir paev nae dzaq. Lar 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 lar. Naqsur aqgeu yurma caer-awq. Aqgeu yurma caer, aqgeu yurma caer. Yur nae naqsur. Birsaq birsaq birsaq. Nyiq sor. Maeqteuv maeqteuv. Ok ok jircoer. Tiq nyiq sor. Bae taev mae, bae taev mae, bae bae tiq nyiq sor. Daeqni ya mae-euq nawr geujeq sanr. Naqsur yur lar-aer. Aqlaq laq laq, aqgeu yur ma yur-aer. Yawnya nga de. Nawmaf aqli deuq deuq maqyaw mya le, nawmaf le aqbur deuq nae bi. Aqlo. Maeq nya nga de. Yawkawr ma bae, yawkawr ma bae. Yawkawr ma bae bikhof, yawkawr bikhof, bikhof. Yawkawr bae, yawkawr bae, yawkawr bae, yawkawr bae. Maeqteuv. Maeqteuv, maeqteuv. Yur nar mae. Aqlo. Aqlaf bi lo ma. Aqlo. Pirsur aqlaf khawr lo khawr lo. Ghaqsar nae laer maqguv ni lawr. Aqbawr muir lar, aqbawr muir lar, aqbawr yur ma-iq. Sar nae dzan lawr. Aqlaf lo, aqlaf lo. Yur yur, tsawrtsawr jeq yur, tsawrtsawr jeq lawr. Ok ok. Aqlaf bafdir-awr nae, aqlaf bafdir-awr. Ghaqma laer bafdir lawr. Lo lo lo. Or laer. Yamae yamae yamae. Laqlar laqlar naqsur yawr naqsur yawr. Yawr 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 yawr. Laq maqcaer jeq nga taq beu nyiq hmq-a dzeur jaq le. Bi lawr, teu-a dzawr bi lawr, teu-a dzawr bi lawr. Ghaqsar lo, ghaqsar na sar. Lo lo lo. Lo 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 lo. Yur yur naqsur naqsur-a mae laqlar laqlar. Aqgeu yur yur. Lawq lawr yur lawq lawr lawq lawr lawq lawr lawq lawr. Haer ghaq muiq-awr maqar muiq lar muiq lar. Yawhae deuq-aq bae bae tavtov ma tirnaq-ir tavtov ma laer. Tavtov! Or, tavtov gha mae tavtov. Tavtov yawnya nga ler-aq yawganr naqsur. Yur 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 naqsur tsawrtsawr yur. Aqyawf aqyawf aqbur-anr miq-anr. Naqsur-aer mae naqsur-eu. Mirnan. Aqlaer tsawrtsawr jeq tsawrtsawr jeq. Aqlaf aqsawq. Nar aqsawq maqdzaq-iq nawr maqdzaq-iq. Nar dzaq dzeur ma. Maqdzaq-aer nawr maqdzaq-iq. Smr ghaq jir nar le smr ghaq de. Bi lo ma pirsanq ni bi lo. Arsaq saq deuq bi lo nymr bar maqgha deuq aqbir naeq nga sawr sawr maqgha nga laer. Miqsawq lavdzaq dzeur jeq mae tov nga laer aqyawf aqma ni hawlof-anr batanr-aer. Lor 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 pirsanq. Car-iq. Aqsawr sawr maqgha laer gar lar, aqsur lar maqgha tiqpov maqgha deuq nawr ghaq-eu dur maqgha. Aqgar dawr gar tar siq-awq maqgha aqsawr sawr nga sawr. Nymr aqmyawf khawf nga laer maeq de-aq bi haw sher-a. Pirsanq nawr gha dzeur ma. Tavsiq-eu, tavsiq-eu, tavsiq-eu. Tavsiq-eu, myaq-anr gui de, myaq-anr gui de. Sanrmaq maqlo ghaq laer sher. Siq ghaq, tiq nyiq smr oe, ngaq kov siq, loq-anr loq-anr hae taqtiq aqgeu jeq yawr yawr. Maqlo-a daq der taqtiq yawr yawr, tsawrtsawr jeq yawr. Yawr yawr tsawr. Aqgeu jeq yawr, aqgeu jeq yawr, yawr aqgeu jeq yawr. Maqnga nar yawr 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 yawr, khoer yawr yawr. Khoer yawr khoer yawr. Yawr. Ngaq nar yawf nar cawv paef-aer tiqkawv lof dawr ma. Naqtanr nar sar yawr yawr, tiq tiq nui nui nar mae maqlur de, maqlur de. Maqlur de, lur nar mawr mae de de. Yawr yawr, tiq tiq nyiq nyiq nui mae yurmawf nar yawr. Maqlur caer maqlur caer, dzaeq mae dzaeq mae maqghoe. Maqof-ir siq gar dawr nymr naqsuf paef-aer tiqkawv lof-aer seur seur laer nae dawr ma. Maqlur de, maqlur de. Miqsawr tiq nui miqnaq, miqsawr tiq nui miqnaq. Ok, jir mae, jir mae, jir mae, jir mae, jir mae. Nawr yawmyaq hmq-a mawr li nar-awq. Arlawr li nar lar dzaq jir. Bye bye, bye bye. Video heu hmq nar saqsaq-eu jeq pyeuf nga de, maernmr-awr de, iqnan laqtaf nar heu laer taef ma de, yawqpov yawq aqjeq janr nga laer par can teq laf lawr de, bye bye.